Хьоме доттагӀий. Да, Игорь, машина кланом латина она. Ша мел верг марша вогӀийла, шуьца юха къамел деш верг. БДСМ, амин. БДСМ. Охранять входы запуска от врага. ХӀара шун магар вай мед ву. Мед воцуш йиш яц, яций. Кант хьалаваккхий вай. Ловза лууш долу дуккха хан яра, цхьа КВ хьаяккха лууш. Яккха ларийр дуй? ХӀинца Дала мукъалахь чӀогӀа тӀах аьлла, энергичный кӀентий бу тхоьций, хӀара КВ хьаяккха ниет долуш, цу дуьйла ду тхо. Пешка улло, алло, слушай. Преимущество тхайниг ю моьтту. Подвал чу, подвал чу, алло, шун хачча подвал. Оппала! Цхьа вац аьлла тӀеведдера хьуна. Цхьа вац аьлла тӀеведдера хьуна. Подвал чу, алло, шун. Подвал чу, алло, да. Давай, хӀинца дам хилийта, да. Кант ресай. Юкъе тӀе бугӀа ву шун. Эр тхо бугӀа. Хьажал. Курятник, курятник. Ия, ия, босс, босс. Мы победили. Команда противника А, бак, и спас тебя, короче. И матеш бе. Защитите коды запуска любой ценой. Цхьа гуш ма вацара цигахь со тӀе воцчунна. ЦӀеххьана гучу ваьлла, дӀаваьлла. Мед дика ву вуй. Ву. Меч дика хуьлий. Бой дика хуьлу. Вау, ма цел, ага. Ва, ва, бе. Вентиляция тӀехь бу шун, кӀентий? А, хеза вон тӀе. Пацан, хьало, хьало. О, хьало. Хьало, хьало, первый этаж, чего, ну. А, да, вот, слушай, а, о. Ой, респи, а, ушел. Давай, бах, чао. Спасибо, чао. Да, первый число, дуй, Вань? Ага, верно, верно. 1:04. Ма, я здесь. Курятник йолчу вагӀуш бу. Асланбек, сахь, тӀанис ваш, вот я шорса. 36 там стояла, мама. КӀентий, кант аьлча, ТС чохь сия вала луш, дикий да. Мы проиграли. Наша команда уничтожена. Восьмой начало, да. Раунд дӀаяхьа. Юкъо, со аркъал. Хьаяьккхина. Бакъ, сия вала, братан. Раунд Бакъ, сия вала, сия вала, рорез. И вац цигахь ловш. КӀант волчу тайла. Дия чохь ву и вистхуьлуш хезаш вацара. Хазан лела, алим сех ту ца. Татаим шин ту вамуй ца, дон хала ушна. Ю. Хал хица варун ца буга. Дон сау. Я вез заказ, я. Мы проиграли раунд. Это Враг уничтожил телепорт всех ма наших ирсун вот самому. бойцов. Охраняйте коды запуска от Сан врага. мультфильм чохь сан вахьа доьхкуш. А вахьа. Раунд начался. Чё-то шло здесь, что-то. О, ма очередь есть, а? Амад, выведи. Первый хало, первый хало, шута. Курятник ала ушун. Ахмамад, герстова курятник ала ун, рестера чусон. Ту ошун. Йо, дамад, тамшин туьйхтос. Первый этаж, пожалуйста. Сера жим комнат чохь, ас мел дукхийтина Ӏайнсан бека. Я, он. Ас сан ца тоьхна хьуна. Врача! Меня ранили! Нужна аптечка! Собар дела, собар дела. Рес я цхьа бен ца висна. Зен тӀе а вон, тӀе а вон. Эц оьш вон, эц лакха, эц мет тӀе а. Мича, мича. Винте, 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 вон. Команда противника уничтожена. Раунд за нами. О. Тащить тела. Сохраните коды запуска. Раунд начался. Дика хьадохуш ду дуй? Ду. Цхьа ца леци сан граната, ца леци. ХӀума дац. Ана, опа. Курятник чуьра ресийна шуна. Курятник чуьра ресийна шуна. Курятник, ну. О, шайн печара снайпер ву шуна. Справа, вай базар ван вуча. Ой. Я ву шуна. Команда противника уничтожена. Раунд за нами. Захватите коды запуска и доставьте их на нашу базу. Снайпер объёма, пинг, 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 босса, хуй, статик, аш, бьёт, укол. Первый тӀе дӀаваккхийша. Коды запуска взяты. Коды запуска потеряны. Коды запуска возвращены на базу. О. Второй тӀе ву. Жим комната тӀе ву. Коды запуска взяты. Мы победили. Команда противника уничтожена. Босс къаьда деш. Заполучите коды запуска и отнесите их на базу. Раунд начался. Босс, а дика ловуш вара иштта. ХӀун эр дара? Неопытный игрок. Чисто случайно, не слушал. Да, вот ещё сахьт листва. Я висна али, хьахдия. Бакъ боьгӀар эс я шу. Хьадеш герз долуш а эс. Куда? Все враги убиты. Раунд выигран. Как и улица дало. Захватите коды запуска и доставьте их на нашу базу. Раунд начался. Оп. Чавина, мама. Винтаж таушун шахо шай баз дера ушун та. Ан тӀе а ву шай баз. Салам алейкум. Алейкум. Алейкум ассалам. Ю, а, тӀе а ву, тӀе а. Коды запуска. Джабраил, вуй тхо. Коуч да, ушун. Все враги убиты. Раунд выигран. Кавай ме, юш. Хирила яц. Бугар дук. Да, вот резу я положение. Айн знавиж мегар ду. Вахт наб кедр ба. Чо резу. Иштта яра шуна тахана хьажа лерина йолу бой, кӀентий. Хьовсал, баркалла шуьга, къамел деш верг вара Дауд бин Жаррахь. Ассаламу алейкум.